IFM News. IFM News. Lokal. Idol Lawrence, come in. Yes, Idol Bernard in Babla aken ti LGU Batak iti masurot a fair guide kadagiti tricyclean iti syudad ti Batak. Daytoy ket tapto iti kastagat sa Batikaw dagiti gangan na et nga daytoy Ilocos Norte para iti palarong pambansa 2025. Basta ti fair guide ket ti regular fare ket 17 pesos and 50 centavos para iti umuna a kilometro ken agnayon iti 2 pesos iti kada umay a kilometro. Ti student fare ket 13 pesos para iti umuna a kilometro ken agnayon lang iti 2 pesos para iti sumaganad pa a kilometro ken adaan daytoy iti 20% discount except kadagiti graduate school students. The senior citizen wenno PWD ket 14 pesos iti muna kilometro ken agnayon ti 2 pesos para iti sumarsaruno pa a kilometro. Iti mata grade 6 below ket 11 pesos and 50 centavos para iti kada pasahero. Imbatad pa iti report ano ada iti concern ket mabalin na tawagan iti Office of the Vice Mayor as 077-670-7091 wenno agturong ijay City Hall. Iti agdama ket awan pa iti na-report kadakwada ang nag-overcharging a tricycle driver iti syudad ti Batak. Okay, so wala pa. Awan ti nagre-report nang runatado digiti reklamo tata Idol Lawrence. Ang negative pa Idol Bernard ngem ti amo tayo nga dati muna nga nag-report ket iti syudad ti Lawag. Lawag. How about di sa Nicolas kay magbagada? Baka tagalawag mo DJ tricycle. Possible Idol Bernard at ti kunada from Lawag to San Nicolas 300 pesos mapanje Bingaw National High School. Apaya unay mitten ya. Yung DJ range na no kita MJ tarifa mapan nga 300 ba or kasi di ba the per kilometer nayon na. Yes. So sobra unay DJ 300. Sobra unay Idol Bernard. Ket anang rutina pasama ka DJ tricycle operators or driver di kad na suspende. Awan pay iti impablaak mo iti nailian nga pulisya may inag iti dayta ngem basar iti panagisarsadita tayo adagayam iti multa danukwa no kastang banbanag kagrunaan na no nagsalo nga siga iti overcharging kada gitoy itatapa sa herom. Kat ada ko temporary nga panaka ma-hold ko ma DJ mismo nga naganan DJ tricycle or prangkisa na tapno di nga makapag biyahe man tata gunguna na ta pengamin gundawayan digiti naganan digiti panakaada digiti delegates tayo Idol Lawrence. Yes Idol Bernard iso iti rigat na daytang tiyong kami rigat na ket alis to nga maasyan pa ket digiti ket agpakpakaasi da Idol Bernard at dati na experience ta idikwa na ireklamo iti biag di PNP Traffic Division iti syudad ti Lawag nagpakpakaasi. Nagpapakaasi. Ket sa damo lang agpakaasi ket no tan deti dehado dan Idol Lawrence. Yes Idol Bernard. Ket no mabalbalineng ket ag thank you dako ag sorry dako man ket so da pay tinatangsit. Sumanaltek da Idol. Sumanaltek da pay. Katawa na dadangar mo pagbalinam no kasta ka nga natangsit kaday sam aminem. Anyway, how about ka DJ delegate no kas pagarigan na ipasubliking kwa na jeplete na or maimbestigar pa ilaeng? Maimbestigar pa ilang Idol Bernard. Pwede kasta makita no kasano iti kaadayuna kano detoy nagtrayan na iso from tiko na iso deta tiko kita ta question ko kat studenta i-measure da no kasanot kaadayuna DJ baka mot usto mo DJ fair guide iso nga napaka-importante nga ada fair guide tapno matutukan maamuan no ada ba talaga iti sinurot na nga fair guide wenno awan ni mismong tricycle driver or operator Idol Lawrence kadigitoy nga gondaway. Yes so, Idol Bernard. digitoy nga numbers active ba baka magkiding ano tawagam ket awan. Yes Idol Bernard isutiin pablaak da idi malem kalman ngem no tapto di ka stuck at telepono kami dito Idol Bernard at awa mo ti telepono awan mo ti telepono ti dati kasla ko mga gagaling nga tao at least no si kakit nakaplan ka ti smart makatawag ka ti telepono
Ngem no awan pagtawag mo saan nga double call deti unlimited nga hanmot nga agpaypayso nga unlimited ket adi mo na marigatang ka nga mang tawag no kuano kas pagariga. Yes. Iso nga ti may saping nga rekomendasyon daket agturong dalang ijay second floor iti Batak City Hall tapos kas dagat mapan mismo nag-report digiti agreklamo Idol Bernard. Alright. Go ahead Idol Lawrence. Damag na adaw manipod iti syudad ti Batak para iti IFM News. Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, aremen. IFM News.